Tout d'abord, château féodal puis résidence royale, le palais sera transformé en musée en 1793. Originally Actuellement, le Louvre est l'un des plus grands musées au monde grâce à la richesse de ses collections, qui est composée de plus de 40 000 œuvres d'art. It's one of the third biggest monuments, thanks to its collection, which are composed of 40,000 masterpieces. Et c'est notamment dans ce musée où vous pourrez découvrir la Joconde, la Vénus de Milo et bien d'autres œuvres de Vénus au Paris, le Pont Royal. Il fut offert par le roi Louis XIV aux Parisiens. Now facing you, the Royal Bridge. It is one of the oldest bridges in Paris. It was a gift from the Sun King Louis XIV to the Parisians. Et maintenant, sur votre gauche, voici la façade de l'ancienne gare d'Orsay. And now, on your left, there is the facade of the former Orsay train station. Elle fut présentée pour l'exposition universelle de 1900 et fut transformée en musée dans les années 80 afin d'y abriter l'art du 19e siècle. Face à vous maintenant, voici le pont de la Concorde, qui est l'un des ponts les plus symboliques de Paris, car il fut construit avec les prisons de la pierre avec les pierres de la prison de la Bastille lorsque celle-ci fut démolie pendant la Révolution française. Facing you, this is the Concorde Bridge, which is symbolic because it was built with the stones of the Bastille prison when this one was destroyed during the French Revolution. Et sur sa gauche, il mène à l'Assemblée nationale qui abrite le Parlement français. And on its left, it leads to the Bourbon Palace, which houses the French Parliament. And now, on your right, this is the Miracle Bridge, which is one of the two bridges with two levels, one for the subway and the other one for the traffic.
Face à vous, le pont d'Éna qui mène sur sa gauche au palais de Chaillot qui abrite le musée de l'homme. Facing you, the Iéna Bridge, which is on its left to the Chaillot Palace, which shows is the Mankind Museum. Datant du XVIIe et XVIIIe siècle. The St. Louis Island is one of the most quiet and elegant areas. Quiet by because there is no traffic, and elegant because you can see some beautiful mansions house dating from the 17th and 18th century. ปอมปิดูเซ็นเตอร์ค่ะทีแรกประธานที่ดีชื่ออะไรไม่รู้แต่ลงท้ายนามสกุลกับปอมปิดูนะจอร์จปอมปิดูเขาจะสร้างเป็นเขาจะรับเซ็นเตอร์ขึ้นมาเขาก็เลยมีการประกวดแบบคนที่ชนะแบบก็คือนอร์แมนฟอสเตอร์แล้วคอนเซ็ปต์ที่เขาออกแบบนี้คือเขาเหมือนตึกแบบพลิกเสื้อผ้ากลับออกมาข้างนอกคือเอาพวกท่อต่างๆพวกท่อแมคคานิกท่ออะไรต่างๆเนี่ยออกมาข้างนอกแล้วทำให้มันดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งท่อสังเกตดีเนี่ยท่อแต่ละสีเนี่ยก็จะเป็นท่อแต่ละอย่างคือท่อน้ำทิ้งท่อน้ำอะไรก็จะเป็นคนละสีท่อแอร์ท่ออะไรทั้งสีนั้นถูกพลิกออกมาข้างนอกหมดตอนนี้ก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จเพราะว่ามันกลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่มันเยอะมากสังเกตว่าพวกบันไดนี่จะถูกจับออกมาอยู่ข้างนอกหมดดิบแล้วเป็นดงลงมาเนี่ยคือพวกระบบต่างๆจะออกมาอยู่นอกเดี๋ยวไปนั่งทานอะไรกันดีกว่าเรื่องเร็วสะดวกรวดเร็วถ้าเป็นตรงนี้มันหายแล้วยังหมูตรงนี้กันแล้วเข้าล่มตรงนี้
Mommy, maybe. I'm holding the fire. I'm holding the fire. Daddy. I'm holding the fire. C'est principal là. Ouais. สวยนะสวยไหม สวยเอามั่ง โอเคป่ะ เอามั่ง หันหน้าตรงๆก็ได้จอยหันตรงๆเลยหันมาด้านนี้หันให้หน่อยจีไม่เอาอยู่นี่นะเอาเราอยู่ข้างๆอยู่ Anche questo era tipo sotto dove c'erano tutti quelli schiavi. ไม่สิบคนเหรอ สรุปตรงกลางนี่เคยเป็น